Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. 13 number Simna Tomakari Bubagrano hambai riwi himbotok khlaikha. Supreme Court o Bubagra VC election case jitimano twiwi hambai yapharwi Hejamara himbotok khlaikha. Hambai. Hambai, hambai. Hambai. Party husiar. Husiar, husiar. Party husiar. Husiar, husiar. Thokai janai, phal janai, party husiar. Husiar, husiar. Ni Bubagrano hambai rally chini Hejamara party office ni simi chini oro motor stand jora phai sokphaikha chini borok gwnang EM no khobwi chini Simna block committee ni joto warriors rok Bubagrano tini hambai yapharkha. Karon hwnkhe omono 2016 o je VC election wngma se, aboni pore chwng nukha chini High Court o bo case khaimani pore oro bo chwng jai khaijakya bagwi Supreme Court o chini Bubagra case khaima bai tini 18 tarik Supreme Court o judgment omono rikha je June mas ni bising VC election ni joto election counting joto paiwi June mas ni bising pai ma rinai Election Commission no amtwi hai khe order rikha, aboni bagwino chwng Bubagrano belai belai no hambai, karon bo personally rang khibiwi chini dophani bagwi omo hai tei samung khlai tongmani bagwi. Tei norok nugwi mankha chini ADC election ni je general election, abo to miyano saklai rijakha, abo joto bebakno kwrwngjak. Chwng Bubagra jodi no Supreme Court o case khaiya hwnkhe, ADC ni chongmari bo wngla khamu, tei VC election ni bagwi bo omo hai order rok no hogla khamu. Hwnkhe chini Bubagrano chwng belai belai kheno hambai ma ya, ribo ribo kulmaya. Hwnkhe obo to just kaisa chikonsa, chini gonotontro ni kaisa chini power se o jaga o. Hwnkhe chwng o jaga o Tripura nugwi tongo gonotontro, rajtontro kwrwi khe hini gonotontro se tabuk hini chirikhoknai chirikhogwi no tongo. Othocho je gonotontro ni raida amo khlaijakya. A gonotontro no raida no manna bagwi chwng tini Supreme Court o case ma khaikha Tiprasa rok. Bwswk khao kosto nangnani kok obo hai rok. Aboni bagwi chini Bubagra tongma bagwi no chwng tini omo hai rok manwi tongma bai Bubagra no hambai riwi no tini ni o rally. Tei o rally o phai manjak phainai chini joto warriors rok no bo chwng hambai ma rio je amswk khe kisa somoi ni bisingo chwng tini o swk khe gathering wngwi chwng tini o hambai rally khlaima bagwi. Sudu Simna block committee ya sara Tripura joto block committee no tini omo hai khe Bubagra no hambai rally rilai tongo. Tei chwng sara Tripura ni joto Tiprasa rokno omono sanani muchungo phainai ADC election chongmari, 13 tarik ni jaga o hoito tini 12 tarik rok khlaijak gana hini asa khaio. Othoba khlai khena. Tei 12 tarik o je election eko chongmari wngna thango, a jaga o chini Bubagra no kwbang vote khai kwplai khlai jate o hani bwsarokni manthai sokthai ni kok chwng sai mana jat, omo hai khe Bubagra no phan ri tongdi hinwi no ang joto lukurokno koinani muchungo. Sir, chongmari to belai khe gana wi phaikha. Bahai Tipra Mothani bwkhaktwi bo bahai mane tiyari khlaijak? Tipra Motha jotono tiyar, norok nugwi manna miya chini South o bomo hai khe bike rally wngkha. Chwng chini West Tripura o bomo hai khe bike rally wngkha. Khowai o bahai khe wngkha, Sipaijala o bahai khe wngkha, miya Gonda Twisa o bo wngwi tongo. Mane omo hai khe bike rally agi chwng aswk Tripura haste o omo hai bike rally rok nukya kho, jebabe chini Bubagrano hamjagwi nongkhor laio, mane belai kheno hambai ma rio hai se. Hwnkhe norok last wngkha bo nukkhana chini 14 tarik ADC o Khumulwng o jebabe borok nongkhorkha, abo sudu duita district ni rally se, kintu omo hai wngkha mane kubuni rajnoitik bodol rok sara Tripura ni rally phansa aswk khe khlai maya. Hwnkhe aborok nugwi to mane chwng tei tamo sana ba, chini ba chwng sudu result simi se naisik lai tongo. Chwng tini hambai rio mande omo kaisa chwng tini Bijoy Utsav khaima hai se. Hwnkhe abono lukurokno tong kwchang toninani, jate kebo bai kebo ta bulai di, Tiprasa bai Tiprasa ta bulai di, abo chwng joto jagano sawi tongo, chini Bubagra social media o sawi tongo. Ang baithangbo tini norokno obono koinani muchungo, chwng kebo no chini Tiprasa bai Tiprasa ta bulai di, ta naisilai lai di, tei chwng phainai election o chini Bubagrano chwng phan kwbang riwi no boksini rohornai. Abo joto Tiprasa tabuk ready wngjak. Hambai. Rwngthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery ni simi class 9 jorani bagwi admission doglam phiyogwi rwjakha. Boni nikuma wngkha Khumulwng Wakhala, West Tripura. Kwrwi bigra bwsarokni bagwi bo oro belai kheno sep kaham manthogo Rwngthoma Academy o. Phatitham mai hostel o tongwi chawi school pori mano. Teibo kaham khe sai mana bagwi norok o kokduk number ni bisingtwi kwrwngwi mano, 9862524221 eba khe ba 9366107290 o kokduk number o.